IFM News. IFM News. Police Report. Idol Dennis, magandang morning. Please come in. Nakalamlamis nga agsapa Idol Bernard. Mitigtad kayan. Dito smart aya. Sakit natin. Akit katawak. At akasta, nagtawag ka madi idublang kit mayat, Idol Bernard. But anyway, dua dati nagsinang aksidente na pasamak, iti las 8:24 oras, iti San Nicolas, kay 17 iti Sarat, Ilocos Norte, ano din no, ang may sa iti Pimusay. Una, iti disgrasya, iti Barangay 7, San Miguel, San Nicolas, Ilocos Norte. Babaen ti panaginumbar ti may sa tricycle ken na motosiklo na nakatayan iti maysa. Ti tricycle inturong iti Agnagan Rodrigo Asuncion nga agtawon ti 50 siyam nga taga Barangay 7 San Nicolas. Idinto nga ti maysa nga motosiklo inturong met ti Agnagan Mark Angelo Arcaperlas nga agtawon ti 27 nga taga Taleb Bantay Ilocosur. Iti investigasyon ti PNP ti motosiklo iti sumrek na left turn iti gasoline station idin ta masabet na datoy nadakamat ang tricycle nga rason iti inda panagadinong par gaputi sa timpak iti disgrasya natumba datoy Mark Angelo uwan datoy nakalugan ti motosiklo nga sumaten datoy panaka donor na kasama ten detoy driver iti tricycle iti netraymet iti hospital iti Black Nazarene Idol Bernard nga detoy ket deklarar nga pimusay abamen kini attending physician Dr. James Patrick Peralta Idol Bernard. So tinatay detoy tricycle driver tinatay ni Rodrigo Asuncion kasta. Uwan, Idol Bernard, dati vehicle, dati motosiklo na itaraymet iti Batak Hospital. Babaen ti RHU, iti iliti San Nicolas, Ilocos Norte. Napakaruan, Idol Bernard, dati maysa, dati driver iti tricycle, nga sumaten dati panakatama, dati ulo na. Grabe dati impact iti disgrasya iti napasama Idol Bernard. Kasi nag-awkward di ba? Ti ko man na dihadod one head injury namin dati tama na Idol Bernard. Isa man napakaruan dati biktima piman may sukit pimusay payat nga na itaray iti hospital iti iliti apay na darus-dus pa lang tay ulo na aya idi na nadumpa nagdinumpardan na or na ibagok dati ulo tay tricycle driver kasday nabagok Idol Bernard usually ket no maitim ugka tugtog tulong ket dakkel iti damage na no brain injury iti agpanuray no ko Idol Bernard isong delikado or basit lang ko mga tay banang ug mo no nakarot impact yo uneg ket talagang grabe iti sitwasyon ti maysa nga pasyente no ko Idol Bernard. So tatan mapila anti reklamo ni tricycle driver ay han dito motorsiklo ni Mark Angelo. One at the PNP for purposes of investigation Idol Bernard ket ada pa lang iti kwarpo ti pulisya unless adanton iti final nga saritaan iti pamilya iti natay Idol Bernard. Ay nako. Okay. Iti sa bali pa nga bangir, disgrasya pa iti napasama iti ili iti San Nicolas Ilocos Norte, babaen ti panagdinong parmet iti dua motosiklo iti Barangay 1 San Joaquin, Sarat, Ilocos Norte. Sarat. Ti motosiklo may sa nga Yamaha Idol Bernard nga motosiklo nga nekandati kwa dati multipurpose motorcycle kuna siguro kurong-kurong dito inturong ti Agnagan Antonio Clarito Balucas nga 26 Apollo kita maysa nga manalo nga taga Barangay 1 Sarat Ilocos Norte idinto nga datoy maysa nga Honda Click inturong ti Agnagan Raymond Salvador nga 25 estudyante nga taga Barangay dati estudyante in Lubon
lubon na datoy agnagan Dina Sousa nga agtawan di bunidos na ken kasamitin ti talot tawan ng ubing nga dagito ket taga barangay Botong iti syudad iti Lawag. Iti investigasyon dagiti dua iti may sa nga motorsiklo agpadpadaya iti direksyon kadatoy nga banag idinta sumbrek kadatoy Garcia Street may sumeten iti panakadungpar datoy likod na Idol Bernard datoy left side na kababaen kadatoy sa balipatata nga motorsiklo nga nagpang-abot da iti Corbana Paset datoy nga lugar. Kas resulta ni slide datoy motorsiklo ket nagsagaba iti sugat dagiti bagi dagiti nakaugkor kas kadatoy masang datoy muna datoy vehicle 1 Idol Bernard ket nagsagaba ti fractured iti aking kanawan nga imana dinto nga datoy driver iti motorsiklo ket different parts iti bagbagina agraman kadatoy lubon na nga ubing kadatoy babae Idol Bernard sungan itare dagitoy iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital. Dagiti ang sumbangan nga partido ket sampay nga pagsarita Idol Bernard siguro nga bigat iti settlement na iti kwarpo ti pulisya yan tangay tao ti pimusay iti detoy nga disgrasya iti Barangay 1 Sarat Ilocos. Pada digito nga nakamotorsiklo Idol Dance? Ano kwa? When Idol Bernard agpada nga nakamotorsiklo. So, dati ada ubing na, syempre ni Raymond Salvador, lubon na ni Dina Sousa. Tapos ada ubing na. Adeta ubing ada helmet na. Nakamatin di PNP no no saan nga may naka-helmet violation manen da Raymond Salvador so that agsungbat kadetoy ano kas pagarigan nang nangron nata ubing ko nam dikad minor detoy kalubonda overloading na sila sa motorsiklo. Unggar no ko ngam iti pagsiyata na ket stablement hamat na nagsabalan dito iti so siguro basit lang di impact na kadatoy napasama ka disgrasya Aldo Bernard nga dito ket na itry iti Grasma Idol Bernard. Bentay tipong puntusek ya violation kadeti araramiden da nga overloading taluda kadeta motorsiklo tas ada ubing nga may sama di di ba ang isang agserbi lesson na tamaran kada iti agban maneho nga masabol iti safety kada kitay backrider kina duwa pa nga may luglugan tapos kasi kita maliklikan iti kasto nga pasamak Idol Bernard. Okay. So iti nagpatnag doon ito'y BTI nga ni record manipod iti San Nicolas kastamiten iti Ili iti Sarat Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Lipio Tatak Aramen.